So bila kita tengok soalan tahun lepas, soalan PSPM tahun 2019 tahun 2020, soalan yang pertama ni I think soalan ni agak senang, okay, agak senang. Tapi when I ask your seniors, which masa tu student saya lah, ramai yang lupa the definition of isotope. So orang tidak boleh tulis the full definition lah. Yang itu saya masalah soalan nombor 1. And then if we go down here, yang saya tanda bintang ni, actually ini adalah soalan yang saya kira macam ramal. I kind of like ramal lah. Saya ramal soalan apa yang mungkin akan keluar pada tahun lepas kan, dan soalan ni keluar. So soalan ini lebih kurang lah yang macam saya ramal tu dia keluar. So ini sangat senang lah, ini kita guna Mamora. It's a very simple Mamora dan dia cuma minta sampai empirical formula. So kalau soalan Mamora keluar sekali lagi tahun ini, I think dia akan tanya sampai molecular formula. Okay, dia minta sampai molecular formula dan dia akan buat percentage I think, sebab dia sudah bagi combustion analysis kan. Maybe tahun ini dia akan bagi percentage, lepas tu dia minta kamu cari sampai molecular formula. So ada extra step lagi lah. So yang ini Mamora tahun lepas sudah keluar, sudah ditanya juga. And then assumption pun dia sudah tanya juga. Assumption ni daripada molarity. Ini adalah logical assumption dan saya tanda bintang ni maksudnya saya predict soalan ini akan keluar dan dia betul-betul keluar tahun lepas. Soalan assumption from molarity. So kalau keluar sekali lagi about assumption, mungkin dia minta kamu assume daripada percentage by mass, apa lagi? Mungkin daripada molality, cari molarity. Okay? Tapi kalau yang ini dia minta molality kan, molality dan dia bagi molarity. So you're going to be assuming from the molarity. So we look at that one later on. And then yang ini 9 markah daripada DT yang diorang pernah buat. Saya ada bagi soalan lebih kurang yang sama juga, DT yang lebih kurang yang sama. Soalan ini keluar 9 markah daripada DT. So siapa-siapa yang ada buat DT itu betul-betul, siapa-siapa yang ada buat self-evaluation dan juga dia sudah buat review apa semua tu, so selamatlah, DT ini soalan ini akan jadi senang. Okay. Siapa? Stuck lagi. Okay. And then soalan yang kedua. Soalan ini pun saya fikir agak senang. Okay, agak senang. Yang saya letak bintang ni pun saya predict yang soalan ini akan keluar yang dia minta apa nama siri, what is the series of this region over here. So dapat 1 markah kalau dapat jawab, dan ini pun saya ada bagi tahu diorang, dia punya senior benda ni akan keluar dan betul-betul keluar juga. So yang wavelength, dia minta cari wavelength, lepas tu dia minta cari energy ni pun I predicted this. I predicted the one on top, tapi yang ini ada dalam DT diorang. Maksudnya ada cover jugalah daripada dia punya diagnostic test and so on. And then soalan, okay, yang B yang menarik. Sebab B ni I emphasize quite a lot for them to at least memorize the answer. Dalam nota kuliah yang saya bagi dengan diorang dan juga nota kuliah yang saya bagi dengan kamu, jawapan tu ada dalam tu sudah. Macam mana kita mau describe the anomalous case for chromium and copper. Ada 2 sahaja anomalous case yang kamu perlu tahu for exams, chromium and copper in chapter 2. Ada lagi beberapa anomalous case tapi itu dalam chapter 3. So chapter 3 tidak termasuk dalam you punya exam. So selamatlah, kamu tidak perlu baca sangat anomalous case yang dalam chapter 3. So for anomalous cases, in exams, only 2 things you need to know for chromium and copper punya electronic configuration. Tapi tahun lepas dia sudah tanya about the anomalous case. I don't think dia akan tanya lagi pada tahun ini. Okay, benda ni mungkin tidak akan tanya lagi lah. Okay, yang number 3. Tapi kalau just in case, kamu mau tahu juga, baca jugalah dia punya, baca yang the other one tu, yang copper tu.
Cuba spend some time to read about copper punya anomalous case. Sebab kalau lepas dia sudah tanya pasal chromium kan. Kalau dia mutas sekalipun, dia akan tanya pasal copper lah. Dia tidak akan tanya pasal chromium. Dia jarang akan ulang balik soalan tu. Okay, number 3. Yang 3 ni pun saya ada predict. Yang nombor 1 ni saya ada predict. Saya minta orang baca mengenai the ability of sulfur to be forming expanded octet. Okay, ini pun keluar juga. Yang ini 2, 3 ni selalu buat actually. Okay, yang ini daripada self-evaluation yang diorang buat tu untuk cari mana satu yang plausible. And we have talked about this in the previous Google Meet session, how to predict which one is going to be the most plausible. And hybridization SF4, I've told them that ini akan keluar, tapi bukan SF4 lah, I predicted something else. But hybridization keluar lepas 7 markah. Yang ini yang saya tidak predict. Okay, yang ini saya tidak emphasize sangat dalam in the tips yang saya bagi dengan you punya seed itu tidak ada saya emphasize. So kiranya macam 5 markah ni saya tidak emphasize. Namun kalau student tu ada baca nota, ada buat revision about this melting points, okay lah, mungkin dia dapat at least 1 atau 2 markah lah. Okay, tapi kalau banding dengan semua benda yang saya sudah predict tu, it should be okay for your seniors at that time. Now, we're gonna talk until here. Kita akan bincang sampai pateng ini untuk jawapan tu. So, kita start dengan soalan nombor 1. Kita tengok jawapannya. Okay, the first question, it wants you to compare the number by comparing the number of subatomic particles. Subatomic particles ni electron, neutron, proton lah, of these isotopes. Dia minta 79, bromine 79 and bromine 81. So kita kena compare lah. And then jawapannya adalah yang ini. Okay. So the isotopes, you kena bagi dulu dia punya definition. Isotopes are atoms of the same elements with the same element. Yes, elemen yang sama, dua adalah bromine. Look here. What are isotopes? They are atoms from the same elements. They have same number of protons, but different number of neutrons. So bila you bagi definition yang lengkap macam ni, you dapat 1 markah. Okay, so you get 1 mark lah. Over here, for this part, you should be able to get a mark here. This definition. Boleh juga tulis two or more atoms. Itu pun diterima juga. Tapi tidak perlu two or more pun tidak apalah sebab di sini sudah plural kan. Kita sudah ada plural. From the same element, dia mesti daripada elemen yang sama. Kita tidak boleh banding carbon dengan bromine. Tidak boleh, itu bukan isotopes. Okay, isotopes adalah atom daripada elemen yang sama. Ada sama number of proton, different number of neutrons. Okay, and then dia minta banding. Soalan minta banding subatomic particles. So kita kena tulis macam ni lah. 79, bromine 79, it has 35 protons and 44 neutrons. Okay, they have different number of neutrons kan. Okay, so by writing this, when you have this correctly, ini pun betul juga. Untuk bromine 79 and bromine 81, you'll get 1 mark here. You get 1 mark lah. Dia dapat markah kan? So 1, 2, 3.
And then markah yang keempat, bila dia tanya ni, determine the number of electrons for bromine minus. Bromine minus. Kalau bromine itu tidak ada minus, berapa bilangan dia punya elektron? Elektron dia 35 kan? Okay, because bromine, if you look here, bromine, kalau bromine sahaja, bromine has 35 electrons. How do I know? Because it has 35 protons. Okay? So bila bromine itu ada 35 electrons, when you have additional one negative here, so it means you have 36 electrons. So the answer is 36 electrons. Then here, when you write that, you get another 1 mark. Markah penuh dia 4. So you have 1, 2, 3, and 4. So you get 4 marks for this. Okay, ada soalan untuk bahagian yang ni? I think this one is quite easy. No, sir. Okay, so let's continue with B. Question number 1. Okay, question number 1 adalah pada chapter matter. So question B, in a complete combustion, you have 1 gram of sample. So this is what the question gives. Of W, dia bagi tahu sudah dia ada H, dia ada C, dia ada H, dia ada O. We just don't know what X, Y, and Z was burned to produce 2.52 grams of carbon dioxide. So the question gives you a few information. So over here you have 2.52 grams of carbon dioxide. Okay. And 0.443 grams of water vapor. And then the sample is 1 gram. The whole thing is 1 gram. So you have to determine the empirical formula. So you need to find what is empirical formula. Therefore, we're going to use Bamora. Okay, kita akan guna. So you're going to use Bamora table. Why? Because kita kena cari empirical formula. So kalau kita cari molecular formula pun, kita kena start dengan Bamora juga. Now, so the first mark you're going to get is when you find the mass of carbon from the mass of carbon dioxide. So this is the mass of carbon dioxide, as you can see here. As you can see here, that is the mass of carbon dioxide. So kita darab 12 bahagi 44. 12 ini adalah mass of carbon. 44 ni adalah mass of carbon dioxide. So dalam satu molekul ni, dalam satu molekul carbon dioxide, nisbah dia adalah yang inilah. 12 divided by 44. Dan kita darab dengan berapa bilangan carbon dioxide yang dihasilkan melalui that combustion. Combustion is pembakaran, okay? So the mass is 0.6873 grams. So you get this. Kamu tunjuk jalan kira ni, didapat 1 markah. Yang ini pun 1 markah juga. Lepas tu kita akan ambil hasil tambah 2 benda ni. Kita tambah C dengan H. And we're going to minus with 1. 1 is the overall mass of the sample, which is 1 here. Then you get the mass of oxygen like that. Okay, so we get 1 mark. Another 1 mark for that one. This one also 1 mark. So, ada apa-apa soalan before kita teruskan? Kita sudah cari semua
mass of carbon, mass of hydrogen, mass of oxygen. So No, when you get sir. all the mass already, as usual, we will put that into the Marmora table like this. Okay, don't forget your mass. Don't forget your mass dalam kurungan grams ini unit. Don't forget. Kalau sudah letak grams ini unit, tidak perlu lagi letak grams ini pun boleh juga, tidak ada masalah. Tapi kalau you tidak mahu letak you punya unit dalam sini, you kena pastikan dalam sini ada unit. Kalau tidak ada unit, you tidak akan dapat markah lah. And then jalan kira tu kena tunjuk macam mana dapat cari dia punya mole. So you have to show this jalan kira tu. Either you want to show that inside the table or you want to show that outside the table. It's really up to you. But the most important thing is you need to show how you get the mole over here. So by doing this, you get another 1 mark. And then by doing the ratio, by finding the ratio, you get another 1 mark. Dan yang ini empirical formula you get 1 markah lagi lah. So untuk yang ini dia ada 6 markah kan, tapi dia adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So 7 total maximum dia ada 6 markah. So you get 1 mark. Okay, you get 1 mark for this whole thing here. You get 1 mark for this whole thing here. You get 1 mark for this. Okay. And you get 1 mark for writing the correct empirical formula. Okay. So dapat total 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. But the overall maximum will be 6. So don't forget your Marmora table, kena lengkap, dan juga empirical formula yang dia minta lah. Okay, ada soalan about Marmora. I think you should be okay kan? Sir. Yes. Yes, sir. Contoh soalan molecular formula kan sir, dia ada bagi kita cari nilai N kan sir. Kadang-kadang Ya, nilai N tu dia ada perpuluhan bahasa. Jadi perpuluhan tu contohlah 7.77. Kita boleh bundarkan jadi 8 ke sir? usually dia akan bagi soalan yang kamu akan dapat 7.9 ataupun 7.1 macam tu. Kalau dia ada 7.77, jaranglah soalan PSPM dia tidak akan bagi yang ada perpuluhan macam tu lah. So it's either mungkin ada kesalahan dalam pengiraan kamu ataupun soalan itu bukan silibus metrik. Kalau silibus metrik, bila dia sudah sampai bahagian N tu kan, dia sepatutnya akan dapat satu nombor bulat ataupun kalau bukan nombor bulat pun you get something like 7.9 or 7.1, 8.9 macam tu lah. Paling jauh pun mungkin 9 point, yang 0.8 lah, 0.8 macam tu dia guna. 0.7, 0.6 tu tidak pernah lagi dia tanya dalam skema exam. Kalau ada sekalipun itu mungkin bukan silibus metrik lah ataupun mungkin soalan daripada tempat lain. Kalau ada soalan tu, tolong share. Tapi dalam silibus metrik dia tidak akan bagi kamu nombor perpuluhan yang macam tu lah. Okay sir. Jadi kamu akan dapat terus nombor bulat tu. Okay, ada lagi soalan lain? Okay, kalau tidak ada kita teruskan C. Question 1C, the maximum mark is 7. Okay, you have calcium acetate, CaC2H3O2 solution is a substance used for reducing phosphate level in the late stage kidney failure. So ini adalah dia punya opening statement. Usually it's just trying to make the question looks
macam higher order lah. Tapi yang penting sekarang kamu kena tahu yang soalan ini adalah berkaitan dengan logical assumption. Because when we read the question further, it says in the experiment 250 milliliter of 0.25 molar calcium acetate solution was prepared. Okay, tu yang dia bagi. And then the question wants you to determine the molality of the solution. So you have to find out what is the molality. So teknik dia senang saja. Bila kamu dapat soalan, kan kita ada for your level, for metric punya syllabus, kita ada 5 concentration measurement you need to know. You have 5, and I've told you this one before. We have molarity, we have molality, we have percentage by mass, and then ada percentage by volume, dan juga mole fraction. Okay, so molarity, percentage by mass, semua tu ada 5 lah. So ada 5. So tengok balik nota kuliah yang saya bagi hari tu. So kalau dia bagi information mengenai salah satu of the concentration measurement, contohnya sekarang ni dia bagi molarity kan, dan dia minta molality. Molarity and molality, 2 concentration measurements. Satu dia bagi, satu dia minta. So automatically kita akan buat logical assumption lah. Logical assumption based on the given concentration measurement. In this question, dia bagi molarity. So we're gonna do our logical assumption. Okay, so molarity is given. So the logical assumption is from the molarity. So if you remember, molarity is kita buat sini. The definition of molarity is mole of solute over volume of solution in liter. So this is the definition of molarity. So we can make the logical assumption. If you look at what is given to you in the question, you have 0.25 molar. So 0.25 molar is also equals to 0.25 over 1. Okay. So when you look at this definition, yang ini dia bagi dari soalan 0.25. So 0.25 is over 1. So we can assume that the volume of solution is 1 liter, like what we have done over here. So we assume the volume of solution 1 liter from the logical assumption. And the mole of solutes, in this case, your calcium acetate, CaC2H3O2 here, the number of mole will be 0.25 from the logical assumption. So mole of solute, you look here, 0.25, okay? So that's why kita ada assume volume 1 liter, mole of solute 0.25. By doing that assumption, you should be able to get this both here. You get 1 mark. Okay? Sir, Yes. yang 250 mililiter tu, kenapa ndak boleh guna yang itu? Mana yang di atas tu? Ya, kenapa ndak boleh, kenapa kena assume? Kalau dia bagi 250 di sini, yang ini nih, molarity dia nih,
kamu kena cari berapa mol dalam sini lah. Boleh juga, tidak masalah. Tapi in the end, kamu kena tengok balik pada density yang dia bagi sini lagi. So kamu kena guna volume yang sama dia bagi sana tu. Tidak ada masalah juga, boleh buat yang macam tu. Tapi sekarang ini, saya guna teknik yang kita assume the volume kan. So boleh juga, tidak ada masalah. So if you guna yang 250 mil sini, kau kena cari berapa mol of dia punya solute dalam 250 lah. And then bila buat soalan yang lain tu nanti, kita buat soalan sampai yang sini nanti kan, nanti kena pastikan 250 tu kita akan guna sampai masuk dalam area ni lah. Bila kita buat sampai yang sini juga, mass of solution ni kita kena pastikan kamu akan darab dengan 250 ml tu di sini nanti. So kamu akan dapat mass of solution yang lain lagi lah. By the end of the day, it will be the same. Yeah. So if you want to use this, tidak ada masalah. But I prefer using this for now. Why? Sebab selalunya soalan dia tidak akan bagi yang ni. Bila dia tidak bagi yang ni, ramai student tidak boleh buat benda tu sebab dia bagi tahu, oh tidak ada volume, tidak ada apa benda yang dia boleh, tidak ada cara untuk dia cari number of mole. Padahal kita boleh buat through assumption, through logical assumption, tidak ada masalah. Okay, kalau mau guna 250 tu tidak ada masalah, boleh juga. So the mass of solute kita dapat 339.55 supposedly. Okay, because we have assumed that if we have 1 liter of solution, 1.0 liter, the mole of solute is 0.25. So 0.25 darab dengan this is the, ini adalah molar mass of you punya calcium acetate lah. So this is the molar mass of solute. Okay, biru ni. So this 158.1 gram per mole is the molar mass of this CaC2H3O22 calcium acetate. So you do that calculation, you have the mass. Kita cari mass dulu. Kenapa kita perlu cari mass? Sebab kita perlu cari molality. Kita kena tahu definition of molality is what? Mole of solute. Mole of solute kita dapatkan. Mole of solute 0.25. And then dia punya pembahagi itu adalah mass of solvent. Soalan tidak bagi mass ni. So that's why kita kena carilah through this calculation over here. So now we do know that solution adalah solvent tambah solute kan. So kita dapat sudah mass dia 39.525 gram. So 39.525 gram. So this is the mass of solute. So to find the mass of solution, we're going to get it from the density. So dia bagi density of solution 1.509 gram per mil. So what we do here, kita just multiply that with the volume that we have assumed. So kalau kita sudah assume 1 liter based on logical assumption, kena guna 1000 mil lah. Jangan guna 250 ni. Kalau guna 250 ni akan salah lah jawapan kamu. So kalau mau guna 250 mil, kamu kena guna 250 dari awal lagi lah, dari kau guna sini pun, dan juga pastikan dia mol dia lah, mol dia tu pastikan betul. Sebab kita guna, kalau kita guna 250, mol dia tu akan berbeza kan. So kena pastikannya tu. Kalau sudah kita buat assumption 1 liter of volume of solution, so when you get the mass of solution from the density, kamu kena darab dengan volume yang kita sudah assume dari itu. So ini should be okay. Density times volume, dan minus with the mass of solutes. Then you get the mass of solvent. Kita ada berapa markah? 7. So 1, 2, 3, 4. Kita dapat 4 markah. So ini 1 markah. Ini pun dapat 1 markah juga. Dan yang sini 1 markah juga.
Okay, sekarang berapa markah sudah? 1, 2, 3, 4. Okay, and then kena ingat sebab soalan minta molality. Soalan minta molality kan. So question wants you to find molality. The question wants this, molality. You have to give the definition. You have to write the definition of molality. Mesti betul. Kena ada unit mass of solvent in watts, in kilogram, in grams. So if you don't put in grams, you will not gonna get your 1 mark. So kena letak in grams. Sama juga dengan molarity punya definition. If you don't put volume of solution in watts, in liter, dalam mililiter, dia tidak akan bagi kamu 1 markah untuk the definition lah. So kena pastikan benda tu betul. Therefore, by having the molality, you have definition, you have 1 mark. And by giving 1 mark, and you need to remember unit is must have unit lah. Kalau tidak ada unit, if you don't have your unit over here, molal, kamu tidak akan dapat 1 markah untuk jawapan akhir. So markah adalah 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, 7. So maksudnya assume 1 liter ni ada 1 markah. Assume berapa mol ni ada 1 markah asing untuk soalan ni, untuk tahun ni lah. So you dapat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 markah untuk soalan assumption. Right. Sir, Ya. kalau guna yang 250 ml tu dan dah assume, jadi macam mana lah markah first dengan second tu? Kamu kena bagi tahu lah when using, okay, so the volume of the solution is 250 and then kau cari dia punya mol, nilai mol dia tu kan, dapat nilai mol yang itu, dapat 1 markah, dia akan bagi terus 2 markah di sana lah. Okay sir, thank you sir. Okay, so kamu akan bagi tahu when the volume is 250 mil kan, so dia anggap tu macam you assume lah, tapi actually you buat the statement. Okay, then you find the number of mol. If you use 250, then you dapat terus 2 markah di sana tu. Okay, so ada soalan lagi untuk ini. Sir, kalau answer akhir decimal places ada 2 je boleh diterima? Ya, boleh. 2 decimal places dia terima, tidak masalah. Paling penting yang ini ya. Yang unit tu sangat penting. Kalau tidak ada unit, walaupun nilai kamu betul, dia tidak bagi 1 markah. Okay, sir. Okay, kita teruskan . I don't think ada soalan lagi kan? Nanti kalau ada soalan pasal ni, tanya balik nanti ya. Okay, so ini ada satu soalan. Dia minta cari the question 1. So when I do question like this, dan kamu harus buat benda yang sama juga, cari dulu apa soalan minta. Dia minta apa? Dia minta calculate the mass in grams of magnesium hydroxide that could be obtained at the end of the experiment. Ada perkataan could be obtained. So kita akan cari theoretical yield. Okay, kita akan cari theoretical yield from your proportionality. Dia bukan beritahu what is the mass that will be obtained. Itu dia minta percentage, dia minta actual yield lah. Tapi soalan ini tidak sampai cari actual. So kita cuma cari sampai theoretical yield. So to do this question, kita kena cari siapa limiting reactant. Lepas jumpa siapa limiting reactant, then you do another proportionality to find out what is the theoretical yields. Okay? So macam biasa, bila soalan minta cari berapa MgOH2 will be obtained at the end of this experiment, so kita kena buat 2 proportionality. So baca balik soalan di atas, apa soalan bagi. So soalan bagi, dia cakap
NaCl. Here. The experienced student allowed 15.1 grams of MgCl2 react with 9.35 grams of NaOH. So ini dua benda inilah kamu punya reactant. Okay, you have reactant number 1, reactant number 2. Dan dia bagi tahu akan menghasilkan, so benda tu akan menghasilkan MgOH2. Okay. Dan ada byproduct. Byproduct dia adalah sodium chloride. So ini adalah reactant, MgCl2 tambah dengan NaOH, kita akan hasilkan MgOH2 dan juga NaCl. Dan soalan ini tidak bagi balance equation. So kalau dia tidak bagi balance equation, maksudnya balance equation yang kamu buat itu akan ada satu markah. So satu markah yang pertama kamu akan dapat is actually from the balance equation lah. So the balance equation is this, and by writing the correct balance equation, you get 1 mark. Okay, ada soalan mengenai balance equation? Kena ingat sekarang kita berada di soalan chapter 1. Okay, chapter 1. So chapter 1 tu bukan mengenai equilibrium, dia tidak tanya pun pasal what is the equilibrium concentration or equilibrium constant and things like that. Therefore, kita kena guna irreversible error, okay, non-reversible error, because reaction ni akan proceed 100% to your rights. Okay, dia tidak akan reverse balik lah. So itu kena ingat. Wajibkah untuk tulis phases at this point? Sebab ini adalah soalan satu kan. Tidak tulis pun tidak apa. Better jangan tulis lah kalau kamu tidak yakin. Okay. Tapi kalau kamu yakin, kamu tahu ini akan jadi, ini adalah aqueous, mungkin ini pun ada aqueous juga kah. Lepas tu ini akan jadi aqueous, ini akan jadi aqueous. Kalau yakin yang itu, boleh buat. Tapi kalau tidak yakin, untuk soalan nombor 1, tidak wajib buat phases. But in the second part of this Google Meet, of which we're going to do tomorrow, untuk soalan nombor 5 dan 6, itu wajib buat phases. Dia punya equilibrium itu. Okay, ini dapat satu markah dan kita kena cari given mole tu berapa. So, mole of MgCl2, kita ada mass 15.1 gram. Given, this is what the question gives. This is what the question gives. And then tukar pergi mole. Dia bagi mass. Okay, dia bagi dalam bentuk mass. Directly terus tukar pergi mole, dapat markah lah. So, you get this one 1 mark, yang ini pun 1 mark juga. So jangan sia-siakan 3 markah yang free. Bagi saya ini adalah markah yang free kamu boleh dapat. Walaupun kamu tidak tahu macam mana buat the proportionality and so on, tapi you know that ini akan bagi satu markah. Ini akan bagi satu markah juga. Dan selamatlah, dapat 2 markah free lah sudah. Okay, cari terus mole dia tu. Dapat soalan macam ni nanti dalam exam, dia minta buat proportionality, cari dulu number of mole of you punya reactant. So these are the reactants kan. You get all the number of mole of the reactants. And then kalau tidak ada balance equation, kena ada balance equation lah. So this one got another 1 mark. So sekarang ada 3 markah sudah dapat. So what do we need to do next? The next stage is we need to determine between MgCl2 and NaOH, which one of this is the limiting reactant. Yes, by identifying the limiting reactant, you will be able to use that information to find out how much product is being produced. Limiting reactant is the one that will be determining how much of the product will be produced. Itu konsep dan itu kamu kena faham. Now, ini adalah proportionality stage yang pertama. Okay, we're gonna do the first stage of proportionality. Okay, so this whole thing over here, this is the first stage 1 of proportionality.
Okay, so this is the first stage. The first stage of proportionality is what? To find limiting reactant. This is the first stage. Kita cari siapa limiting reactant itu. Kita guna proportionality. 1 mole of MgCl2 will be producing 2 mole of NaOH. Ini daripada balance equation. So, kena ingat, baris pertama proportionality. So, baris pertama proportionality is from your balance equation. So, as you can see over here, 1 mole of MgCl2 will be reacting with 2 mole of NaOH. So, contoh lah kalau saya rasa, saya anggap mungkin NaOH lah dia punya limiting reactant. Kalau saya mau buktikan NaOH itu the limiting reactant, I will be using the given mole of MgCl2. So, I'm going to use the given mole of MgCl2 right here. Saya letak di sini, dan saya mau cari berapa needed mole of NaOH to react with 0.1585 mole of MgCl2. So, when you do the cross multiplication, ingat ah, darab, kalau you go here, you darab, and then you bahagi. Okay? So, I think I've told you this one before. So, when you go this side, oh my god, that's too big. Okay. So, when you go this direction, that is you multiply. So, 2 times 0.1585. And then when you go up there, then you divide kan. Dia dapat ni lah. Then you get this step over here to find the needed mole. So 0.1585 times 2 divided by 1, you get 0.3169 mole needed. So this is the needed mole for NaOH. But the one that is given, provided to you, is 0.2338. Is that bigger or is that lesser than needed? So obviously the needed mole is, we have the given mole is less kan. So when you found this, the proportionality ini dapat 1 markah. When you do this proportionality, you get 1 mark. Okay, you found the needed mole. Okay, you found the needed mole of NaOH. You get 1 mark. And then you do this statement, the given mole of NaOH, 0.2338, the one that we have identified there, is less than the needed, okay, needed mole. Therefore, NaOH is the limiting reactant. So by writing this statement here, this whole thing, kena bagi tahu dia less than, you get the limiting reactant, you identify the limiting reactant. So this also 1 mark will be given. Okay, ada soalan setakat itu? Sir. Ya. Kalau yang kita bagi tahu yang kurang, yang less than tu kan, guna simbol dia bagi markah tak? Bagi markah, tapi saya tidak galakkan kalau kamu tidak yakin, kalau kamu kena pastikan yang simbol kamu guna tu betul lah. Jangan cuai. Sebab saya pernah dapat student masa PSPM dulu, dia faham less than, tapi dia tersalah guna, dia terbalik guna. So hilang 1 markah sinilah, rugilah. So kena bila kena pastikan, kena cek balik-balik simbol tu betul. Kalau saya ayat lah, sebab bila ayat tu saya tahu yang saya betul ataupun salah. Tidak masalah guna simbol lah. So kalau mau guna simbol pun boleh. Kalau contoh, masa kita buat stage 1 proportionality ni, kan at this stage kita tidak tahu lagi siapa yang limiting kan. So kita just main teka. So macam ni sekarang saya kebetulan, bila saya anggap mungkin NaOH ini yang limiting reactant, so dia yang kita kena cari, kebetulan betul-betul dia limiting. Contohlah bila kita kira, kita buat ini yang X, okay? Kita buat MgCl2 yang X, dan ini yang kita letak 0.2338 di sini. You do the proportionality, kamu dapat ini sebagai excess kan? Okay, kamu dapat juga needed.
dia akan bagi markah sana, dia akan bagi markah sini, dan you bagi tahulah, so the given mole of MgCl2 is more than the needed, therefore itu adalah excess, therefore NaOH is the limiting lah. So kamu just buat ayat tu untuk buktikan dia sebagai limiting reactant. Tapi paling selamat kalau dia minta stage limiting reactant tu, cubalah cari dia punya siapa yang limiting reactant tu. Tulis dululah di kertas conteng tu kan. Kamu cuba tulis secara kasar, identify siapa yang limiting, dapat cari siapa limiting, then baru you tulis yang betul-betul punya on your buku jawapan tu. Okay. After we have done the stage 1 proportionality, then we're going to move on to the second stage of proportionality. Okay, so this is stage 2 of proportionality. So now to find mole of product. Jadi kita mau cari dia punya theoretical yield adalah to find theoretical yield lah. To find theoretical yield. We need standard stage 1 proportionality for the second stage. So the one that we have on top, yang ini daripada balance equation ingat. 2 mole of NaOH, if you look here, 2 mole of NaOH will be producing 1 mole of your product, MgOH2. So 1 mole of MgOH2. Sekarang kenapa kita guna NaOH? Sebab kita sudah identify NaOH itulah yang sebagai limiting reactant. So kita guna given, bukan kita guna yang needed. Needed is the one that you need, but you don't have it. So you have to be careful with that. Ada student cuai, dia terambil number of mole of needed, dia masukkan dalam proportionality stage yang kedua ni, dan dia dapat satu number, dan dia sangat yakin dengan number tu, in the end salah lah, hilang lagi markah di sana. So kena pastikan bila kita at the second stage of proportionality, when you want to find theoretical yield, we're going to use the given, bukan needed, given mole. Sebab itu yang kita ada, bukan yang kita perlu. Yang kita ada. Kadang-kadang yang kita perlu tu kita tidak ada. Okay. So when you do the same proportionality, same like what we have done, kita darab, kita bahagi. Okay. So you darab and then you bahagi. Then get this number of mole. So this is the number of mole of magnesium hydroxide. So right here, you get 1 mark for this proportionality, 1 mark for this number of mole. Then you get 1 mark for the mass we have got here. Dia minta mass kan dalam mass. What is the obtained in grams? So dapatlah mass di sini. 1. Markah penuh 9. Kita kira 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, so total and maximum is 9 lah. Okay, ada soalan before we're going to move on to number 2. Yeah. Kalau calculation yang warna biru tu kan sir, Okay. saya nak tunjuk saya terus masukkan dalam equation tu boleh kah? Dia mau tengok yang ini. Oh, kena ada nampak calculation bahagi tu. Baru dapat satu markah. Adakah dapat 0.1169 kamu tulis? Ya, ada. Tapi dalam equation. Dalam yang proportionality tu. Kamu terus tulis dalam sini? Ya. Di sini. Tidak ada masalah. Tapi kamu kena ingat, penanda kamu tu, yang tanda paper kamu tu, dia cuma ada 3 hari untuk tanda. Dan dia akan tanda sebanyak 120 paper. Bayangkan kalau mata dia sudah juling. Dia akan terlepas pandang kan? Ya, sir. Okay, sir. Saya sudah berpengalaman tanda paper dan saya tahu perasaan dia. So,
bantu pemeriksa untuk cari jawapan kamu tu. Di mana yang kalau kamu gabung terus masuk dalam sana, kadang-kadang dia akan terlepas pandang tu sebab dia akan cari nombor tu. Jadi bila kamu sangat ya, kamu nampak oh ini ada satu sini, ini ada satu sini. Oh ini ada satu sini. Kamu automatically membantu diri kamu juga sebab pemeriksa tu kamu kena ingat dia pun manusia juga. So bila dia sudah mungkin kamu punya paper tu skrip yang ke 101 maybe, dia sudah pening sudah, dan masa tu mungkin sudah tengah malam sudah. Kalau kamu letak dalam sini, dia tidak ternampak nilai itu, kamu akan kerugian satu markah lah, dan dia terlepas pandang. So, bantu pemeriksa untuk cari jawapan kamu tu. That's why, bila kita buat jawapan tu, it's better for you to jangan gabung langkah. So, it's better for you to show one by one. Nampak macam leceh, tapi benda itu akan membantu pemeriksa untuk cari jawapan kamu dengan lebih senang lah. So jangan masa exam, you don't have to be so mau menjimat kertas. You don't have to, kadang-kadang ada student ni kan ada kertas A4, dia bagi dua lah macam ni. Sini dia tulis, sini dia sebelah dia tulis. Itu menyeksa mata pemeriksa actually. So kami susah mau cari. So it's better for you to write it clean, neat, walaupun tulisan kamu tu mungkin tidak cantik, tapi kalau boleh bagi nampak lah, bagi jelas tu. So jangan risau pasal mahu menjimat kertas. Kamu boleh minta seberapa banyak kertas ekstra time exam, okay? So itu salah satu tips lah untuk exam juga. So that's a very good question actually ya. Ada lagi soalan? Sir, yang from the balance equation tu tak perlu tulis pun dah apa kan? Yang ayat atas ni? Ya. Ini tidak ada, tidak apa. Tidak masalah. Okay, tapi yang penting ini kamu fahamlah konsep dia kan? Yes, sir. Okay, itu tidak ada masalah. Ya, from the balance equation ni, ayatnya ni, kalau mau tulis, boleh. Tidak mau tulis pun tidak apa. Okay, tidak ada apa-apa lagi soalan kan? So, I think this one should be okay. So, markah penuh. Kalau kamu tengok soalan nombor 1, 9 tambah 7, 16. 16 tambah 6 lagi sudah 22 dalam 26. 4, 6, 10. 10 plus 70. Okay, betul lah 26 kan? 26 markah. So, soalan nombor 1 ni, allocation markah sangat besar, 26. So, berlatihlah soalan chapter 1 juga dengan sebaik yang mungkin. I am predicting since dia sudah tanya soalan theoretical yield kan, mungkin dia akan tanya percentage of purity tahun ini. Okay, percentage of purity, you go back to my video, kamu tengok video tu. Itu satu kemungkinan. Satu kemungkinan lagi, mungkin dia akan tanya redox equation. Okay, dia tanya redox lah. So yang ini senang lah sebab dia bukan guna redox kan. Mungkin soalan yang next one tu dia akan guna redox reaction. So you pay attention to that one jugalah. Cuba tengok balik video tu. Cuba tengok balik soalan yang kita pernah buat mengenai redox dan juga percentage purity. Saya ada bagi banyak soalan sudah tu about percentage purity. So you go back to those kind of question. Ini just my prediction lah. Belum pasti lagi dia akan keluar. Tapi since dia sudah tanya soalan proportionality yang agak mudah, so I'm expecting dia akan tanya percentage purity, dia akan tanya mungkin excess reactant, okay, dia akan tanya berapa excess reactant yang tinggal, apa lagi dia boleh tanya? Dia boleh tanya actual yield, dia boleh tanya percentage yield juga. So you pay attention on that one lah. Now let's continue with question number 2. Okay, soalan dia bagi line spectrum. So ingat, ini adalah line spectrum. Ini bukan energy level diagram. Ini adalah line spectrum. So maksudnya setiap plane ini adalah photon. Ini adalah cahaya ni. Okay. So you punya convergence limit is right here. Convergence limit is right over here. Kalau tidak tahu apa tu convergence limit, tidak ingat, cuba tengok balik SPKA punya video yang saya buat tu. Okay, go back to that SPKA video. Saya ada bagi contoh dua situasi di mana
kalau dia bagi line number 1 tu start di sini, macam mana saya tahu ini adalah line number 1? Sebab dia adalah yang, macam mana beritahu, jarak antara satu dengan yang dua ni sekarang yang paling besar kan. So maksudnya ini adalah the first line lah, first line of the series. And then ini ada second line, ini adalah third line, ini fourth, fifth, and so on. So convergence limit tu yang di sini. Convergence limit berada di sana sudah. So go back to the video, SPKF video tu. Nanti saya akan share bagi dalam group. Kamu boleh tengok balik what does it mean by convergence lah. Tapi sekarang just remember macam mana cara kita cari first line, second line, third line. Kamu tengok. Sekarang antara garis ni dengan garis ni, dia punya jarak tu paling besar. So inilah dia punya first line. Bukan yang ini. Bukan ini first line. So kalau ini first line, nanti ini jadi second, third, fourth. Salah lah nanti you punya pengiraan tu. Okay? Ini bukan first line of the series sebab tengok jarak antara ni dengan yang ini sangat dekat. So maksudnya ini bukan the first line. Sebab dia semakin lama semakin mendekati convergence limit. Okay? So soalan pertama diminta namakan the line spectrum. So the answer is Balmer series. You get 1 mark. Macam mana kita tahu Balmer series? Dari soalan tu dia sudah sebut sebab dia berada pada visible region. Okay? Dia bagi tahu visible region right here. Okay, visible region. So yang boleh visible cuma Balmer series. Yang lain tu tidak visible. Visible ni maksudnya the line spectrum yang kita boleh nampak menggunakan mata kasar sebagai seorang manusia. Kita tidak perlu guna extra help from machine to look at all of these lines over here. So visible region cuma satu sajalah series, Balmer series. Itu saja, dapat 1 markah lah. And then they want you to sketch the energy level diagram. Okay, you want to sketch energy level diagram and then explain how line X is formed. So how do you do this? So you can do it like this lah. So pastikan ini adalah dia punya diagram, line dia ni. Kena ada axis energy. So bila ada axis energy ni, so I'm gonna highlight that. So when you have this axis, okay, you'll get 1 mark. Dan kena pastikan shape of you punya diagram tu betul. Bila kamu tengok pada shape of the diagram, dia n equals to 1, 2, 3, 4. The distance between the energy level is getting shorter and shorter and shorter. So itu kamu kena pastikan betul. Jangan jarak antara ni dan jarak antara ni dan jarak antara ni semua itu lebih kurang sama. Dia akan bagi salah terus. Dia akan bagi pangka dan kamu tidak akan dapat markah. Itu kena hati-hatilah. So pastikan jarak antara energy level ni semakin lama semakin rapat. Okay? Itu yang penting juga. And then the next markah you dapat is from here when you label this. Okay, dan kamu tengok sini sekarang dia punya jarak antara energy level tu semakin lama semakin rapat. You dapat 1 markah lagi lah. Yeah, you get another 1 mark for that. And then you get another 1 mark when you get the transition correctly. So the second line, ini adalah second line of Balmer series kan, ini adalah first line of Balmer series, ingat. So this is the okay, so that is the second line. This is the third line. This is the fourth line. And that is the fifth line of Balmer series. So to make the second line of Balmer series, dia kena jatuh daripada 4 ke 2 lah. So 4 ke 2 dia akan hasilkan the second line of Balmer series. Kalau 3 ke 2 itu adalah the first line. Okay, from 3 to 2 that is the first line of Balmer series. Like this one. The first line over here. This line is produced when the electron falls from the third line to the second line on Balmer series. Okay, so dia bergantung pada series itu juga lah. So when you get the transition N4 to N2 correctly, this one is correctly drawn, then you get
another 1 mark. Okay. Setelah ini ada soalan mengenai sketching ni. Dia rasa Okay. So 3 markah untuk the sketching, and then dia minta kamu explain how the line X is formed. So markah pertama kamu akan dapat dari gini. Bila kita bagi tahu the electron from the ground states n equals to 1 absorb energy, a certain amount of energy, itu dapat 1 markah actually. Okay. The electron is promoted to n equals to 4, dapat 1 markah. And then at n equals to 4, the electron is unstable, another 1 markah. Dan electron falls to n equals to 2 and release energy in the form of photon. Dapat 1 markah lagi. So ini adalah the full markah. Okay. So part ini dalam ada 7-8 markah lah. So bila dia minta explain the formation tu, kita kena start daripada ground state dulu. So from the ground state, the electron absorbs a certain amount of quantized energy, promoted to higher energy level. Sekarang ini kalau kita tulis higher energy level, dia tidak terima lah sebab dia mau specifically untuk line yang ini. Kita kena explain macam mana line ini terbentuk. So kita kena bagi tahu dia naik ke n equals to watts, and then jatuh pada n equals to watts, the specific line di mana dia jatuh. Dan dia release energy in the form of photon. Okay, ada soalan for that part? So, kalau by N2 saja tiada cakap release energy? Macam mana? The electron falls to N2. Tapi Tidak tak dapat cakap markah. release energy. Tidak dapat markah sebab kena bagi tahu dia release energy itu dalam form of what? Photon. Ya, kena bagi tahu dia falls. Lepas tu bila dia falls, dia release energy itu in the form of photon, then you get 1 mark lah. Okay, sir. Kalau tidak sebut n equals to 2 pun tidak dapat markah juga. Kalau orang bagi tahu the electron falls and release energy pun tidak dapat markah. Kena bagi tahu dia falls ke mana. Okay, sir. Okay. Okay, kalau tidak apa-apa lagi, kita teruskan. The next one. Tak boleh sikit. Now, they want you to calculate the wavelength corresponding to line X. So line X itu yang tadi lah, the second line kan. Kita guna Rydberg constant. So when you use this Rydberg constant, coba, they're stuck. Okay, so when we use this Rydberg constant over here, make sure you have this. What is going on now? Okay. So when you use this Rydberg equation, 1 over lambda, RH yang kita guna sekarang adalah 1.097 times 10 to the power of 7. Jangan salah guna Rydberg constant lah. Ada 2 jenis Rydberg constant kan. Sekarang kita guna 1 over lambda punya formula. So RH value dia tu adalah 1.097. So don't mix that up. We have 2 types of RH value. This is very important. Kena tulis ni, where N1 punya value is smaller than N2. Kalau tidak ada benda ni, kamu punya definition tidak dapat markah. Okay? Ataupun kita terus substitute pun boleh juga, tidak ada masalah. Kalau terus substitute pun dia akan dapat markah jugalah. Tapi paling selamat,
Kalau kita buat definition dia tu, buat definition kali dengan ni. Statement tu, then you get 1 mark. Okay. So you substitute the value inside. N1 is 2, N2 is 4. Okay, dia dari atas 4 jatuh kepada 2 kan. Jangan terbalik. Sebab ni dia tanya pasal the line kan. So kita mau cari berapa wavelength of the release energy. So the release energy, the wavelength is this. So you get this. Or you can write in nanometer pun tidak ada masalah, boleh. You get another 1 mark. Okay. So dia sudah minta the wavelength. And then bila kita tengok soalan yang seterusnya tu, dia minta pula determine the energy involved in 2A3. So 2A3 is this, 2A3 is this. We have found the wavelength. So what we do now, kita just guna formula ni lah, delta E equals to HC over wavelength. So we take the wavelength here, 4.862. We put that inside. Okay, ini H adalah Planck's constant. H over here is Planck's constant. C is the speed of light. Ini salah, bukan negative eta, ini adalah 8 ya. Okay, 10 to the power of 8, not negative eta. 10 kuasa 8 here. Okay, ubah dulu tu lah. Kita ubah ni. Okay, this is not 8, but to the power of 8 here. Okay, so when you just plug in the value, you get another 1 mark lah. Tapi sekarang, disebabkan kita guna formula ni kan, sepatutnya energy photon tu kalau kita kira tu dia ada negative value kan, yang guna formula delta E equals to RH and so on, semua tu dia akan ada negative value for photon sebab energy is released. Since we use this formula, sebab dia minta based on apa yang kita dapat sini kan, so kita masukkan dalam formula ni, kita akan dapat nilai delta E yang bukan negatif. So logik lah, sebab sekarang nilai ini adalah nilai positif. So in this case, bila nilai itu bukan negatif, kamu kena buat statement yang ini. Kena tulis statement ni, therefore the amount of energy released. So kita kena beritahu energy released, then you tulislah balik jawapan tu, dapatlah 1 markah. So usually dia akan bagi 1 markah tu dekat sinilah. Dan ini 1 markah lagi tu di sini. Right? Pada 1, 2, ya. Kalau kan soalan minta berdasarkan apa yang kita dapat di 2, 3, di 2. Kalau ya. kita terguna formula yang satu, tidak terguna yang ini. Sebenarnya keadaannya macam begini. Bila kamu guna yang delta E punya formula tu kan, padahal soalan tu minta based on yang sini kan. Pada asalnya pemeriksa kamu tu akan cuba fight untuk kamu sebab dia beritahu kamu faham, cuma kamu tidak faham kehendak soalan. Tapi kalau ketua pemeriksa tu sangat strict, dia beritahu, student ni tak faham apa soalan tu minta kena based on yang ini apa semua. Mungkin kamu tidak akan dapat 2 markah yang inilah, kamu cuma akan dapat 1 markah jawapan akhir. Dia tidak bagi kamu 1 markah untuk formula saja. Okay, sure. Thank you. Okay. Ya, tapi kalau dia bagi tahu, tak apalah, bagilah juga apa semua tu kan dapatlah. So, berdoalah kamu dapat pemeriksa yang berhati. So, baca juga soalan lah. Baca soalan, pastikan technically pun betul. Kamu faham, tapi kadang-kadang technical yang kamu guna tu agak dari segi technical tu kamu tersalah sedikit lah. Tapi bila kamu tengok soalan ni, dia terlebih markah tau. Kamu tengok 1, 2, 3, 4, 5,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12. 12, tapi markah maksimum dia adalah 10. So maksud dia, kalau kamu tahun lepas lah, maksud dia pada waktu tu, kalau ada student yang terguna formula delta E equals to RH and so on tu, mungkin dia tidak akan bagi markah parting itu, dia bagi markah 1 di sini, dan dia still akan dapat markah penuh juga, walau kalau dia hilang markah sana, sebab kalau dia tambah semua ni, total dia 12, tapi maksimum dia cuma 10. So okay jugalah, tidak ada masalah. Okay, sir. Okay. So itu 10 markah. And then we look at this. Describe the anomalous electronic configuration of chromium. Okay, like I said, if this question is going to be asked again this year, they're going to use copper. I'm very sure they're going to use copper instead of chromium. Kalau jadi benda tu, cara jawab tu macam mana? First, kita kena bagi dulu expected electronic configuration based on AFBAU. Okay, bagi expected ni, when you write the expected electronic configuration, okay, you have this expected, you have 1 mark, and then you give the actual electronic configuration, you get another 1 mark. So actual itu berbeza sikit lah. So you get 1 mark here for the expected, 1 mark for the actual. Okay. Kenapa kalau chromium ni anomalous? Dia adalah case yang tidak menepati AFBAU punya rule, disebabkan yang inilah. Because half-filled 3D orbital of chromium, 3D5, is more stable than being partially filled. So ini cuma akan berlaku untuk chromium dan juga copper. Dua ni saja. Selain daripada chromium copper, tidak ada berlaku expected actual. Jangan pandai tiba-tiba you buat contohlah sodium punya electronic configuration, tiba-tiba kamu pandai-pandai pula ubah di hujung dia tu. Okay? Just because kamu belajar anomalous case for chromium and copper. Anomalous case maksudnya case yang khas, yang cuma berlaku untuk chromium, kita sudah nampak di sini, dan juga copper. So remember, you have only 2 anomalous cases that you need to know. Yang lain tu semua semua akan ikut AFBAU. Sodium ikut AFBAU, magnesium ikut AFBAU, bromine ikut AFBAU, and yang sewaktu dengannya lah. So you get 1 mark, and you get another 1 mark for this reason. Okay, bila kamu bagi tahu half filled itu lebih stabil daripada partially filled, you get 3 marks over there. Okay, kejap ha. Okay, so kalau kamu tengok soalan daripada chapter 2, markah penuh cuma 3 tambah 10, 13 untuk chapter 2. 13. Yang banyak markah tadi chapter 1 about 26 kan. So you have to pay attention more on chapter 1. Okay, try to do a lot of exercises on there. And then for chapter 2 it's about 13, separuh daripada markah chapter 1 tu. Sebab to be fair, chapter 2 tidak banyak benda yang dia boleh tanya juga. Okay, dia agak fix lah. Agak fix to that chapter alone. Because kamu sudah tidak, chapter 3 sudah tidak masuk dalam exam, so dia terhad kepada chapter 2. So agak senang untuk score jugalah untuk chapter 2. That's why markah dia sikit. 13, 12 dia bagi. Okay, so if you look here, before we're going to continue to soalan nombor 3, kalau kamu tengok sekarang, saya kecilkan dulu. Kamu kecilkan pun susah hati juga, takut dia stuck. Okay, kalau kamu tengok sekarang, cara saya jawab ni, bila saya sudah selesai jawab soalan nombor 2, dan saya mau buat soalan nombor 3 kan, saya tidak teruskan sini tau, walaupun sini ada ruang kosong, saya tidak buat dalam sini. Saya teruskan di muka surat yang baru. Ini juga cara kamu jawab nanti dalam exam. Ramai student, walaupun arahan jelas, time exam jelas, arahan akan dibacakan tu before you jawab soalan. Arahan akan baca pen apa yang perlu digunakan, apa yang perlu dibuat lah.
Dan dia akan bagi tahu mulakan soalan baru di lembaran yang baru. Maksudnya, kalau kamu sudah guna sedikit di sini, areas paper kamu tu di sini, sudah habis jawab untuk soalan 2 kan? Jangan mula soalan 3 di sini, walaupun ada banyak ruang. Kamu pergi di muka surat yang baru. Kenapa? Sebab itu akan membantu pemeriksa. It will help us a lot. Kalau kamu gabung dengan soalan 3 sini, dia mengelirukan kami tu nanti. Bila kami tambah semua markah tu. So, bila kami terkeliru, kamu juga yang akan rugi. Mungkin hilang 2 markah, mungkin hilang 1 markah. So, kesianlah. So, arahan sudah jelas beritahu, mulakan di lembaran yang baru. You mulakan di lembaran yang baru. Jangan terlalu mau menjimat kertas. Okay, dalam exam tidak perlulah fikir pasal tu dulu. Okay, is that clear, guys? Yes, sir. Okay, good. So Yes, nanti sir. dia akan buat report tu, dia akan bagi tahu every year kami akan terima report dari segi technical. Kebanyakan pelajar tidak memulakan jawapan untuk soalan yang seterusnya di lembaran yang baru. Itu selalu kami dapat. So pastikan semua student saya ingat, kalau sudah habis jawab soalan, contohnya sekarang ini soalan nombor 2 kan. Sekarang saya mau jawab soalan nombor 3, saya mulakan yang barulah. Tapi jangan kamu salin balik jawapan. Ini just untuk for the sake of this video. Saya letaklah soalan sini supaya senang kita rujukkan. Dalam exam jangan pula kamu pergi tulis balik soalan ni, rugilah kamu. Tidak perlu. Soalan tidak perlu disalin semula. Okay, I hope that is clear. Now, before we gonna start with the last one for tonight, chemical bonding, do you have any question about chapter 2 punya soalan ni untuk PSPM? I think dia might be asking you about allowed, which one is allowed, which one is not allowed, and then dia akan minta kamu buat NLMS tu lah, yang a set of quantum numbers. Sebab dia tidak keluar pun a set of quantum numbers tahun lepas. Dia minta buat yang ni, sketch, Balmer series and so on. Dia minta yang ni, dia minta yang energy. I think ini dia akan tanya sekali lagi lah. Mungkin bukan Balmer series lagi, mungkin dia akan guna Lyman. So dia akan tanya pasal Lyman. So bila tanya pasal Lyman, dia boleh tanya juga pasal ionization energy based on Lyman. So itu ada kemungkinan besar dia akan tanya tahun ini. Sebab tahun lepas dia sudah tanya mengenai Balmer series kan. And then dia boleh tanya mengenai permitted value. Okay, and then dia boleh tanya mengenai shape of the orbitals. Dia tidak tanya kan, so dia boleh tanya pasal S shape, P shape, D shape. Dia boleh minta kamu lukis lah. Dia bagi kamu satu electronic configuration dan dia minta kamu lukis shape of the orbital for the highest energy. Contohnya macam tu. So itu dia boleh tanya untuk tahun inilah for chapter 2 punya soalan. So we have to be prepared for that. Okay, ada soalan? No, sir. Okay. Ada, sir. Kalau tidak ada, kita teruskan. Sudah 10.18 ni. Kita cuba habiskan cepat. Okay, question 3. Chemical bonding. Ini banyak explanation lah. So, tahun lepas saya rasa soalan 3 ni paling banyak masalah bagi student saya. So, diorang tidak faham soalan. Okay, dia bagi tahu soalan 3 ni dia macam agak complicated, tapi actually tidak. Kalau orang baca betul-betul, dia agak senang juga. So, untuk soalan yang pertama, dia minta explain each of the following statements. Okay, upon reaction with fluorine, okay, bila dia react dengan fluorine, oksigen cuma boleh form OF2. Tapi sulfur ni kan dalam grup yang sama dengan oksigen, group 16. Sulfur pula, bila react dengan fluorine, dia boleh form sampai SF2, SF4, SF6. So, lagi banyak molekul yang boleh dihasilkan bila kita react sulfur dengan fluorine. Tapi bila kita ambil fluorine, react dengan oksigen, cuma satu benda saja kita boleh hasilkan. Kenapa? Kenapa benda itu berlaku? So, jawapan dia, untuk case yang ini, markah pertama tu bila kita mention oxygen is in period 2,
whereas S is in period 3. Both are in group 16. You have this, you dapat 1 markah lah. So ini you mention dapat 1 markah. And then oxygen does not have d orbital characteristic. It doesn't have empty d orbitals. So, tidak ada empty d orbitals, dapat 1 markah lagi. S pula dia ada d orbital characteristic. And then S can form expanded octet, whereas oxygen cannot. So 1 markah you dapat bila you mention about the period, from where they come from, which period, and they are from the same group. Yang kedua-dua ni mesti ada, baru dapat 1 markah. Nak beritahu oksigen itu, ni dua-dua statement ni 1 markah. Okay, oksigen tidak ada d orbital characteristic, S ada d orbital characteristic. What does it mean by d orbital characteristic? Dia ada NCD orbitals. Okay, S tu kalau kita buat SPDF notation dia sampai 3s3p. So bila sampai 3s3p dia boleh ada empty 3d orbitals. And then when you mention this, S can form expanded octet, whereas O cannot, then you get another 1 mark. So 3 markah untuk yang inilah. Okay. Is that okay for this? Okay, sekarang. Yes, sir. I think the internet might be a bit problematic now. Sekarang sudah hujan tempat saya ni. Kita teruskan yang ni pula. So sekarang the shape of PF5 molecule differs from that of an IF5 molecule. Ini ada 5 fluorine, ini pun ada 5 fluorine, tapi shape dia berbeza. So what is the shape? So first of all, what you need to do is you need to ambil paper. Dia tidak minta apa Lewis structure kan, tapi kamu kena cuba lukis dulu Lewis structure dia, sebab kita kena tahu apa shape dia tu. So bila kamu sudah buat Lewis structure tu, kita akan dapat, you will figure out that the PF5 is trigonal pyramidal. Okay, when you draw the Lewis structure, the first thing you'll realize is this. Dia adalah trigonal pyramidal, dan dia punya class of molecules is AB5. So ini dapat 1 markah, and then you have to tell them there are 5 bonding pairs on the PF molecule. So dia ada 5 bonding pairs tu pun dapat 1 markah. So the shape over here kena betul when you lukis. So ini pun ada 1 markah juga. Okay. So yang ini satu markah. Then the shape here 1 mark. Lukis betul-betul shape itu. Then class of molecule, you get 1 mark. And then this one pun you boleh bagi 1 markah lah. Okay, 5 bonding pairs on the central atom, as you can see there. So for IF5, the shape is square pyramidal. Daripada dia punya Lewis structure juga. So kena pastikan Lewis structure yang kamu lukis tu betul. So ini adalah square pyramidal. So the lone pair over here boleh letak di bawah juga. So kalau lone pair tu di bawah, the bonding pair ke atas lah. Class of molecule is AB5E. So A is central atom, B is the terminal atom, E is the lone pair. And then in this case, you have 5 bonding pair and 1 lone pair surrounding the, bukan P ya, ini bukan P, ini adalah I, lupa pula kata. So this one is that one is that one should be okay. Central atom I.
at that point, do you have any question? No, sir. Okay, so ini cara kita explain kenapa shape dia tu berbeza lah disebabkan oleh inilah dia punya ini. Yang ini ada satu lone pair, yang ini tidak ada lone pair. Dia semua adalah bonding pair. Okay. Now, for resonance, three possible resonance structures for OCN minus is given below. Dia sudah bagi sudah. So maksudnya kita tidak perlu lagi lukis dia punya resonance tu. Bila lukis resonance tu tidak ada markah lah. Sebab dia sudah bagi. Dan dia minta kita identify which one is the best structure. Means which one is the most possible. Dia beritahu 3 is the best structure. Why? Why 3 is the best structure? So we have to explain lah. So how do we do that? Kita kena cari the formal charge for oxygen, carbon, and nitrogen for each of the resonance. When you identify the formal charges, and from here kita akan nampak resonance 3 is the most possible structure for OCN minus. Yes, itu dia sudah bagi tahu kenapa. Why is it the most possible? First, it has the greatest number of lowest formal charge. If you look at resonance 3, which is this, resonance 3, you have 2 0 formal charge. Yang di atas pun sama juga, 2 0. But the difference over here between resonance 1 and resonance 3, resonance 3, the negative charge is located at oxygen. Resonance 1, the negative charge is located at nitrogen atom. Ingat CNOF, CNOF. Maksudnya sekarang oxygen itu lebih elektronegatif daripada nitrogen. So the negative charge is located at the oxygen atom, which is the most electronegative atom on the OCN minus molecule. So kamu dapat yang ni, kena ada dua benda ni. Dapat satu markah. You get one mark over here. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, 13 markah. So maksudnya this formal charge over here, this whole thing, bila ada semua benda ni, baru kamu akan dapat satu markah. Kena betul lah. Formal charge ni. Buat dalam bentuk jadual boleh, kamu lukis balik benda ni dan kamu letak pada setiap ni pun boleh juga, tidak ada masalah. Yang penting ada kena tunjuklah formal charges itu berapa. Okay, ada soalan? Yes. Tidak perlu tunjuk apa. Tidak perlu sudah, sebab dia sudah bagi di sini. Dia tidak minta tunjuk the resonance. Dia minta kita, the soalan is actually asking you to explain of the following statement. So statement dia for this one is this. Dia bagi tahu daripada tiga possible resonance structures for OCN minus, 3 is the best structure. Why? Why 3 is the best structure? If you draw the resonance balik, tidak ada masalah, tapi kamu tidak akan dapat markah lah untuk yang resonance yang kamu lukis tu, sebab dia sudah bagi kan. Tapi the formal charges, kamu kena bagi tahu berapa formal charge for every of this atom for all of the resonance structures. So when you do that, you will get 1 mark bila betul lah pengiraan kamu tu. Is that okay? Okay, sir. Okay, let's continue very quickly. Saya risau nanti internet pula. Now, the next one is the hybridization of the central atom in SF4 using orbital diagrams. Show and label the overlapping of orbitals in the molecules. How do you do this? Kita start dengan yang ini dulu. Ground state of sulfur. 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 Ground state
up to PS2, and then excited state, what happens? So one of the electrons over here will be excited to the one of the empty 3D orbitals. And then the hybridized state is when you have 1s, 3p, and 1d orbitals combined together, and you are forming this hybrid orbital. So ini kena tunjuk dulu lah dia punya GEH ni, ground state, excited, and hybridized state. So you have to show this first. Then kamu akan lukis dia punya overlapping. Okay, so over here kita ada 7 markah kan. So 7 markah tu kamu akan dapat ini 1, 2, 3 markah. Okay, all of this. Ini 1 markah. Ini 2 markah. Ini 3 markah. Kena betul lah. So ini semua ni kena betul. Label ni kena betul. Excited state ni pun kena betul. So ini pun kena betul juga. So ini kena ada 3D empty. Kena beritahu kita ada empty 3D orbital. So bila you buat all lengkap, then you will get 1 mark. Okay. Then the remaining 4 marks when you draw the overlapping. Tengok sekarang shape dia, shape of SP3, semua label kan, semua label. You have 1 mark for the SP3D for correctly labeling SP3D and 2P orbitals. 1 markah. Okay. So ini correctly label siapa punya, Fluorine dan juga SP3D ni semua kena label lah. Semua all the lobes over here you have to label. And then another 1 mark you get for the sigma bond labeling with 2 electrons in the overlapping region. 1 markah kena label, lepas tu ada 2 elektron in the overlapping region, and then you have 1 mark. Ini kena tunjuk kah, lone pair ni kena ada ni. Ini kalau tidak ada, automatically ini 1 markah pun kamu tidak akan dapat. So kamu kena tunjuk semua ni lah. And then 1 mark for the correct shape. Shape dia adalah seesaw. So the seesaw ni bagi nama, the shape pun betul. Shape dia pun sudah betul lukisan. Seesaw sudah bagi tahu. Dan juga kita bagi tahu kelas dia juga. Dapat 1 markah lagi lah. So yang ini better tulis juga. It's better for you to write this alongside with the drawing, then you will get 1 mark right there. Okay. And then 1 markah lagi when you get the bond angle. So bond angles over here, you get 1 mark. Okay. So 1 markah for correctly labeling sp3d and 2p orbitals. 1 markah for the sigma bonds label with 2 electrons in the overlapping region, and also this lone pair right there. 1 mark for the correct shape of the lobes, which is seesaw, and the class is AB4E, then you get 1 mark. And then 1 mark for the angles. It should be less than 90 degrees and less than 120 degrees. Kenapa dia less than semua ni? Saya ada bincang dalam video straight cam. Kamu boleh tengok ini disebabkan oleh lone pair ni. Sekarang kita ada lone pair versus bonding pair repulsion. Between this lone pair and this bonding pair, dia ada repulsion yang lebih kuat lah. Kalau ini adalah bonding pair, bukan lone pair, so the repulsion will be smaller. Then you will get angles 90 degree dan juga 120 degree lah. So 120 degree itu adalah di antara ini.
90 degree itu di antara yang ke atas ni dengan yang ke arah ni, ini 90 degree sebenarnya. Tapi bila kita ada lone pair, kita akan ada lone pair versus bonding pair repulsion, which is stronger than bonding pair versus bonding pair. So disebabkan ada lone pair ni, dia punya angle tu jadi lagi kecil lah. So maksudnya bonding pair semua tu di push lagi rapat antara satu sama yang lain. Kalau ini jadi bonding pair, so repulsion dia tu akan lagi rendah. Kenapa lone pair lagi menolak? Sebab lone pair occupies more space. Okay, sebab lone pair ni sebenarnya dia occupy lagi banyak space ni actually. So that's why dia akan tolak bonding pair tu lagi rapat. That's why dia punya bond angle tu less than 90 degree and less than 120 degree. Okay, ada soalan? Think that is, ada satu lagi before kita mengakhiri perbincangan hari ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, 7 marks for the hybridization. Okay, hybridization dia sudah tanya, dia boleh tanya sekali lagi, tapi kalau dia tanya sekali lagi, mungkin dia akan bagi spesies yang ada charge species. Okay, sekarang dia bagi spesies yang ada lone pair kan. So mungkin dia akan bagi ada charge species. So be prepared for that lah. Untuk lukis dia punya hybridization. Now, if you don't have any question, we move on to the next one, the last one for tonight. Explain the difference in melting point. So melting point tu adalah lebur kan, between element di dalam group 1 dan juga group 7. So group 1 itu adalah metal, group 17 itu adalah non-metal. So obviously group 1 akan form metallic bonding between the atom. So you get 1 mark. Sebab group 1 itu adalah metal kan, group 1 adalah metal, so they will be form metallic bonding. So you get 1 mark over there. And group 17 elements form London dispersion forces between the molecules. You get another 1 mark. Because group 17 tu contoh dia macam Br, Cl, F. So dorang akan form Br2, akan form F2, I2. So at solid state between the molecules tu dia akan form London dispersion lah. Sebab dorang bukan metal. Tapi kalau metal, dia boleh form metallic bonding. So ini dapat 1 markah lagi. Kenapa metal dengan metal boleh form metallic bonding? Sebab metal ada tendensi untuk donate elektron kan. So bila dia donate elektron, wujudlah sea of delocalized electron. So jadilah dia punya metallic bonding. And then you have to tell them that metallic bonding is stronger than London dispersion forces, which is true. Okay, more energy will be needed to overcome the forces. So 1, 2, 3, 4, and therefore melting point for group 1, melting point of bukan lower, ini melting point between elements of group 1 is higher. So this one is lower. Okay, so the melting point elements in group 1, okay, group 1 is higher than group 17 because kita perlu energy yang lagi tinggi untuk break the metallic bonding between the atoms in group 1. So you get 1 mark here. 1 mark right over there. And 1 mark right over there. Okay, so that is the last one for tonight. Do you have any questions for this before we're going to end? No, sir. Okay. Now, Yes, yes. I think
for chapter 3 here, chapter 3. Tengok balik video yang saya pernah bagi. Nanti saya akan re-upload the video dalam STR8CHEM. Macam mana kita mau explain about metallic bonding. Sebab dia tidak tanya tahun lepas. Dan dia last dia tanya mungkin 2-3 tahun lepas lah. So I predict that they might gonna ask you about metallic bonding this year. So they will ask you how to explain the metallic bonding. Dan dia minta kamu compare between two things. Dia minta kamu compare between the metallic bond strength between sodium and aluminium, for example. And then dia tanya which one has higher melting point or boiling point. Obviously, aluminium akan lagi higher boiling point lah. Kenapa? Sebab metallic bonding dia lagi kuat. Kenapa metallic bonding dia lagi kuat? Itu saya explain dalam satu video yang saya pernah tunjukkan tu. So you go back to that video. I'm gonna re-upload that video on STR8CHEM. You go back to the notes lah dan kamu pernah salin dulu kan, tengok macam mana cara explain untuk formation of metallic bonding. So I think they might be asking that this year. Sebab lama sudah dia tidak tanya mengenai metallic bonding punya formation yang ada C of delocalized electron and so on. So itu one good tip lah for chapter 3 yang kamu boleh buat. Apa lagi? For chapter 3 nanti saya akan cuba listkan lah what are those things yang tips for you. You can try to revise more on a few areas. Kalau tidak ada apa-apa soalan, I think we can call it a day, but it's already evening. Betul tidak ada soalan? Okay, ada beberapa soalan sini pula. Ya, value 0.001 itu tidak apa, boleh, tidak masalah. Terus saya kira tanya, sketch, kena sketch from n equals. Yes, the sketching must be from n equals to 1. Ada soalan dalam grup, dia tanya sketching, baru tengok grup lah, sorry kita tengok. Ada soalan, dia tanya, we go back to this. Do we have to sketch from n equals to 1? Yes, you have. Mesti ada daripada 1, 2, 3, 4, 5. Walaupun dia adalah Balmer, kamu kena sketch daripada n equals to 1. Okay, itu penting. Ini mesti ya, tidak boleh start n equals to 2 di sini. And then mention energy quantize. Kalau tidak mention energy quantize tidak apa, tapi better sebab itu adalah yang paling tepat. Dia absorb a certain amount energy. Dia tidak boleh absorb lebih, dia tidak boleh absorb kurang. So dia ada absorb a certain amount energy yang specific amount of energy yang dia absorb dan dia akan naik. Okay? Dia tidak boleh suka-suka absorb energy itu berapa. So that is meant by quantized energy. Dia mesti contoh, okay, saya cuma boleh absorb 5, 7, 9, 10. Itulah nilai-nilai energi yang dia boleh absorb. Dia tidak boleh absorb 5.5 energi contohnya. Dia tidak boleh absorb 6.75 energi. Tidak boleh. So quantize itu dia sudah fix. Okay? Itu lagi tepatlah maksudnya. Ada lagi soalan? Okay, I was reading this just now. Question from the comment section. Okay, tidak ada apa-apa lagi soalan. Kalau tidak ada apa-apa lagi soalan, it's already 10:44 p.m. We'll continue tomorrow with 4, 5, and 6.